তার জন্য জীবন আমার গড়তে পারি মাঝে সমুদ্র কেন নদী পারি দিতেও রাজি কাজল কালো আখিরে তার গান কেন সে চুলে গাথা ছিল রক্ত জমানো তার জন্য জীবন আমার গড়তে পারি মাঝে সমুদ্র কেন নদী When the smart key is activated and is near the scooter, there is no need to take it out of the pocket. Just turn the ignition. আমার ভালোবাসার ময়না পাখি তোমায় ভালোবাসা করবো আমি দিয়া তোমার মুখের হাসি বড় ভালোবাসি সেই হাসি হইল Hai no hai lam sugu chini khorang nai tong nai Hai no hai lam sugu chini khorang nai tong nai jot ta khukte bukhuk sungno chungtini nabomini shalo je dal bidal thaini pendel longna rongna phunuka abo haikeno chungtabuk dal bidal thaini pendel phunungmani yagulo chungtabuk progotio faisho khoika Krishnanagar club balua jaja kosamataini orani je bahaike songsajakha hingai orotam tamorok borok phunuka hingai oborok bu chungchini manglini bisingtei je mansang norongno phunungna ni chaitongnai norokani klugo nugoi mankhana o club balua jaja je osamatai je borok kaimani hingai oro noro nugoi mankhana thungmani manirok bo tongo hingai dal bidal baniya khlainai rok bo ajugjak tongo hingai obo haikeno buskango te bo norongno dal bidal je oro je songsajak mani tam tamorok tu boi faika borok oborok bo chungchini manglini bisingtei norongno paithak jorati phunungnai obo haikeno kurungoi tongde norok chungbai baksa hingai ta buksak jora dui chungchini mangpliti sanai no koinai oroni mangpli rongno turu turu ke phunungna bagoi norong nugoi na mangkhana chini mangplini bisingtei kabang ma oro thungmani thungjangnai manui-rok oro faisok baika sarai rangni bagai kotorongni bagai nagardula rok bonorok chini mangplini bisingtei nugoi no tongna hingke tebo abo haike tebo oro ganao tebo thungjangnai manui-rok tongo hingke hor thukmani bagai lugorongni bangmari asung nugya khota buksak jora tamni bagai hingke ba kubun thayo bo osamatai nainani bagai guthum laijak hingai o thayo osamatai nainani bagai je fainai rok hor thukmani bagai borok baksake ba nogo kifil laika baksake ba kubuni thayo osamatai nainani bagai thanglaijak aboni bagai je oro thungna manui nainani bagai phailaijak hingai je oro manui rongno nainani bagai borok simina oro tongkho hingai tebo chungchini mangplini bisingtei je mansang norongno tebo buskango phunungna ni thangai no tongo hingai abo haike no noro kurungoi tongdi chini mangpli be baksa turuk turuk ke norong nugoi no tongna chini mangplini bisingtei je lukurok je oro phaimanjak phaimani sanja jorani simi borok je oroni osamatai je naimani aboni yagola borok tabuk horni tabuk damba jora tham tongo horni tabuk damnui tangmai tongo hike abo haike no thungmani mani norok nugoi no tongna oro cherai khoroksa kaja khingai abo haike na chungtebo dal bidal je oro thungmani mani rok tubu jakha abo bo chini mangpleni bisingte turuk turuk ke norok no phunungnani no thangai tongo buskango norok nugoi no tongna oro kaisa chair hai oro achuk jaknai oro kawayagon buijotono enjoy khlaio hinkai norok nugoi tongna chini mangplini bisingtei bahaike borok rok oro kawayagon chini tinini osamatai no borok tong thongmung nawai tong hinkai abo haike no turuk turuk tebo norok no phunungnan thangai tongo ganao khlaiyagon norok nugoi no mangkhana oro shikla shikli serai khonai jotono bal bakseke kalaijak tini ongkha osamatai ni nobomini sal hinkai nobomini sal chini
bagai paithak no sal hinjang mano tamni bagai hinge ba doshom hindina Mwtai khibjang ma sal hinjago hinge tineni a paithak salo Ossa Mwtai nainani bagai fainai rok berai no homdodom ni bisingtei tongthong ni bisingtei oro fai manjak faimani chung nugoi no tongo tai norong no chung phununani je mansak chai dogoi no tongo norong nugoi tongna chini mangpli ni bisingtei je o thungmani manuyo ba o kajangnai manuyo je kanai rok busuk chirik laiakon belai busuk tongthogoyakon borogoro kalai tonglai tebo turuk turuk khe obo haino kajangnai manui ba tebo baniya khlainai rok tam tam baniya tubui phaika oro oborok bo chung chini mangpli ni bisingtei je mansang norong no phunungnai tabuk sajaro tin norok chini mangpli ni bisingtei je norong no phunugoi tongmani oborok no norok choya karaya kon nai tongdi Hikai chung tini je oro phai manjak kha chini team rok tini norong no phunungnani bagai no tini oro phai shok paijak tamni bagai hike ba baksa borok tongu phaina mujung phano Ossa Mwtai no naina mujung phano se naime ero tongu borok ni bagai no chung tini nokhor laijak horni damni jora tamoi tongu haifana norong no phunungna bagai no chung tini jotano pal baksa ke nokhor laijak hikai ang tabuk chini takhok Nelson no microphone ya phai dinai bo thaisa tani koglam norong no shai khana dinai Kai haino hai khapang ni takhok tai bukhuk chong sung haino hai tabo horni prai sara duita laika tabo sung horni aichu khani mano tabo sung haino hai Rajakhor Aguli ni kaisa prokoti hene jaga kaya sung sok bojak o jaga anando mela nei kaisa bong ni orni club ni hoite borok song hajak tongo goro jaga sang nugoi mani tongkha ungklok tei bo sung oro thangjanai sarai khonai rok jo tabuk sajarti bo borok hor hine oi borok o ama Ossa Mwtai ni ten no apno rogi borok tab khajorti bo borok oro ko tong khotokhe no borok tongui tonglayo sung boro nugui man ka sing mangkuli sini sak bai thangno oro sajarti borok tong khotok haji kuchi ke borok tongui tonglayo nge sung nugui man khoro dalbilal thangthok mane sarai rong ni bagai bahanyo oro ko podre pod thangjangnai aram khaijangnai ba podre pod nakadola ni joto mani khormani mani khone songhajak tongo oro sung nugui mani tongo engkai horbothur rok ba tabo hasane lukorok bo kisa terek komi win tongo hapono sung Chini Tripura hasane lukorok no sung phunungna ni bagai Chini Khorang ni mangpli ni bisingtei sung chajogoi tongo sung je sung mansa sung phunungna ni bagai abon bagai no sung hasane lukorok no sung koyo norok Chini mangpli no choyoi nai tongdi Hello angke ang cameraman no koine ang sini ang phayong bai khoroksa sung oro malaika sung bai gesa kok salai ছোট ভাই কেমন লাগছে আজকে রাতে এই পূজার সময় আইয়া কোনো কিছু মানে খেলছেন নি না খেলছেন না কিছু করছেন না আজকে মানে এখন শুধু এসেছি এখন আইছে আচ্ছা আপনার সঙ্গে কেউ আছে মা বাবা তো বাবা দাদা अच्छा আজকে ফারে সংতাবক বিন বাবা को सन्ने अभी के फारे संग बिन बहोय को सलाने अंकल आज के दिन तो पूजा का दिन है तो अभी यहाँ पे रात का 2 बज रहे हैं तो इस समय यहाँ पे आके कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है और बच्चे लोगों के लिए साथ आई हूँ तो बच्चे लोग नाइट में ज़्यादा पसंद करते हैं तो इसलिए नाइट में आया हूँ बहुत अच्छा लग रहा है वो अभी वो चलने वाला है लेकिन मुझे तो हिम्मत नहीं हो रहा है उन लोगों को यहाँ के बैठा हूँ अच्छा ही लग रहा है और यहाँ पे आने से पहले और भी कुछ जगह पे जाके आया है या फिर यहाँ पे आज के दिन पहली बार आया नहीं मेरा घर नज़दीक ही है आश्रम चमनी है तो रोज़ निकलता हूँ 12 बजे की बात नो एंट्री रहता है और अस्तबल गया है वो और यहाँ और सामने और एक ये है उसका नाम मालूम नहीं है गया है तो घूम रहा हूँ 5 बजे जब सुबह होगा घर जाऊँगा चलो थैंक यू अंकल आपके साथ बात करके अच्छा लगा चलो हैप्पी दुर्गा पूजा वन अच्छा ठीक है गे फाइदे जों हाय और
जों हरदि बराबो जों को सिनि हासिलनि लुखराव बयबो जों कक सालाय दंलायो जों हायकेन नगै दं नगै मानि दं गोबां को लुखराव फाइ दं हरनो हरहियावै अ आमा असा मताय तेरनो ताक्लाय बिसिनि 2023 नि अ तेरनो रगै बरक जतनो फाइ दंलायो को हासिलनि लुखराव तिनि तंग हतक नाथतक अ जागा को गोबां को थायो न तिनि हाय जागा आमा असा मताय तेरनो रगै दालबिदा क्लाबनि साकथारमु बाय संहाजाक पान्दानो तैनि बरक कुमुन जागा बखलाय दङ गाहायनो हाय अब हायन्तिनो तिनि अमथाय हाय थायोबो तिनि और कायसा नागदलानै कायसा नाम संहाजाक आबन तैबो बरक नगै दङ गे हाकेनो जों हासन करं कंनायनो र चिनि मांफुलि बाचयावै नाय गफायदि हायकेनो जों चिनि ते खरकसा रिपोर्टर न जों बनो कयनाय बुखो खियालिना बो ताबक चिनि जाराना किसा चिनि हासन लखरंग अ जागानि दालबिला थाइनाव जों लखरंग बो किसा फनंनाय ताइ बिनि बिसिं तै साइमान नुवाखै ke takuk teh bukuk song ang hiali norok bai tebo tabuk takuk nil soni pore ang norok bai kereng nai chung nugui mano nugui tonggo je tabuk hor tinta wajina nai tongkha haibano oro lukurong ni bang mare asike tabu ko bangino tongkho te boda phaina tongkha bo chung saime ya haibano na hanai nai kha borok te bo phai bang mani chung nugui tongo je tini uklong rogo nai mano chung je borok o jaga wo je mela choli tong mani abono enjoy khaina bagai borok phai sokai jak je tini ko mo tamu hinang saime ya haibano oro bahanya borok gobang phaijakte chini oro rogobo yang side ro bote borok bang yang bai pi sabjang haina borok bangai tongo norok nai tongni lugu takukte bukuk song chini lukurok ni bang mane asike phayo borok bai chung kereng nai norok chung no choya bai nai tongni ang chini camera man no koinai bo chini lukurok ni bang mane je phai tongnai rong no kisa phunungna ni bagai kita khukte buku song norok nai di chini borok rok ni chini lukurok ni bang mari am sekhano tabuk bo phai no tongkho hon ni tinta bajna nai ka haibano chini ama osani osalo je tini nobo mini din ke borok tebo tabuk bo haino soya wino phai no tongo norok nugui mano je askai borok segang ni hai mane sal ni te segang tongmani hai ke borok bangya phano tabuk hon ni tinta je bajna nai tongkha tabuk haino askeno borok tabuk bangi tongo norok nugui tongo takuk se bukuk song ke serayang theng khonayang theng borok tabuk jotono oro phailai ke cherai rok gari rogo kalai jak oro borok enjoy khai tongo borok janja chini amo osani osalno taklai ni nino emne last hini mano haibano borok tini bo asukna asuke borok lukurong ni bang mari kebang norok nugui tongo takuk te bukuk song Ike takuk te bukuk song haino normal dino chung tongpro hingga kai chini
너 딱 수저라고 그러니까 그 점사위녀 문학은 그 탕고 이제 그 뭐로 그래 해봐는 뛰니 이제 진이 아마 어산이 잘로 그 딱도 저라고 뭐 하냐 증사 사나이 더 가이 뭐로 사저고 이게 살던 거 나오고 뭐로 그러나 엔터테인 나가 엔조이 카이나 바가 뭐로 어자고 메라 총사작 승다 뭐 프로그티 워스 파이 척파이작 어자고 너랑 누구 많어 이제 다 메라 졸리던 거 그게 어자고 제라이 바이 어그라 바이 코나이 바이 진이 삭살라이 바이 저도 너 파이 뭐로 엔조이 카이나 ở phải lấy rác trường lục rồi cái đường này bao giờ về ta cũng hỏi thôi bao giờ nó hỏi thì nhiều vậy em thấy hay nhá bao giờ phải rác bao giờ trường thay cho thay nhảy cho nó mang hàng cái đường này nữa ta khúc đây buộc xong ở giờ gấu Simi à chừng nó cái mà nó để teo nó thái ở bên hai nó Chini Rajakhor Aguli ni teo nó dal bidal thar lo hai thái ở bên hai nó ông sẽ cái nó borok bang cái tông ở kering jaga wo Chini astopol hindi để tây khu vực này jaga hindi à jaga wo hai nó ông sẽ cái nó lục rong này bang mà ta buk hai nó ta buk ni jora wo hai nó bang cái tông ở Chini ama Ossa ni salo để tông thục mà ni sal borok bisi kolok ma chừng này sinh cái bisi wo wai sao phải mà vậy chừng abo này sinh cái borok joto nó này sinh cái tini hai din nó borok phải chọc bài giác để enjoy khai nhà bagay Chini ama Ossa ni salo chúng thấy thằng này lục rong về cái đường này chúng bọn nó chúng này bên này bọn sản này thằng lý ai bên nó chúng tao nhiều bọn nó rong về bên nó cái đường này anh tao nó lục rong về cái đường này nó lục chúng nó này ít đồng đi chơi à vậy sao आप लोग कहाँ से आए हो हम अगरतला ही है अच्छा तो आप लोग मतलब अभी 3 बजने वाला है फिर आप लोग कब से घूम रहे हो यहाँ पे 9 बजे 9 बजे से तो मतलब इतना शानदार जो है मेला चल रहा है यहाँ पे आप लोग दोनों अकेले आए हो या अकेले आए हो 그러니까 나 그때 보고 성 보러 사이크나를 가보러 이제 그는요 파요 네 하면은 그때 뭐 살만 라야는 이제 아스 허른 거 있던 하면 보러 허는 허리냐 왜 보러 따고 파이 베라냐 근데 보러 나이 파이작 그러니까 너 때 뭐 보러 왜 꼭람 살아야는 너랑 나이 있던데 तो सर मतलब अभी तो इतना रात हो गया आपको मतलब कैसा लग रहा है आपको फीलिंग्स लग रहा है अच्छा लग रहा है आप बारिश नहीं है इसलिए अच्छा लग रहा है आप कितने दिन से घूम रहे हो मतलब दुर्गा पूजा का जो दिन 2 दिन आप कल भी आएंगे अच्छा आपको चिनी खोरांग की तरफ से पूजा का बहुत बहुत शुभकामनाएं धन्यवाद ठीक है इंगा ताकुके बुकुशंग ब सिन ताकुशंग न साइकना रखा जब नौइतानि सिमी फाइ ताबु 3 नंबर न नाइ तंखा ताबु जरा ब और फाइ बिन लगे संग माके म फाइ बेराय फाइ नाइ फाइ तंग फाइ जे जिनि बरंगनि बांमारि ब आसके न फाइ तंग गने बरंग ब नाइ तंग फाइ इंगा संते ब लुकरक बाय गरंग नाइ ते ब कक सालायनाय बरंग बाय बरंग बाहाय फाइ बाहाय मा दंग जाखा बाहाय के बरंगनि तंग थगमुं बागे फीलिंग्स ना एक्साइटमेंट ना अब बरंगनि खक्ति जों साइमान लायनाय आमनि बागै सया बै नाइ तंग चिनि खरांग न
Ge ta khuk te bukhuk song sung lukorok bai kok lam chalai nya ne pa no ta bo kisa hor ang mani bagai borok mane naibai borok thangbai ka ta bo kisa borok choma hai ang kha chini borok lukorok ni bang mari kisa choma hai ta bo nuja gai tongo tam ni hingke ta bo 3ta baji tongo horung gai tong khang ge borok kisa sari ma hai borok mani bagai sung borok bai as kok lam chalai mangla kha hingke ta bo ang to norong no phunuka je ani bansak tabuk sengchini bukuk silpa no norong no oroni mangpli rok eba khe te onyo thaini mangpli rok phunungna ni bagai ang boro ya phare nai tabuk ta khuk te bukuk song chini bukuk silpa gisa bijing mani bagai ang no nang rok bai ta buk kerengei tong nai ge norok nukui mano je borok rok oro chini mono tamu he nagadula he no abono kana ni bagai borok line rom lai jak ta bukwa hanga ge chini oro je bania khlainai no hena no borok je ticket booking a chung nai ticket counter a chung nai bo ta bukwa asui tong aro ta ko borok chini lukurong ni bagai je mane borok enjoy khaiman thong hone borok tabu ko hanya thuyawoi tangni honi je hodi borok ko hanya borok soyawoi no bong ne duty khai tong borok je chini lukorong nai man thong kam korang khai hone borok tabu ko hanya borok ne duty on songjak norong no hanya tong ta phute so nai donggi ang sini cameraman no konya je sini melani mangpli rok kisa guri we sini lukurong no eba viewers song no phunuk di nai temo tongo lottery rok go hanyo tongo sini ro bania khlani rok go hanyo tabu dora te asugui borok oro tongui tongo norong aboni mangpri rok go norong phunung nai norok soya oi nai tonggi Fashingo bonini bekam, ini fashingo bonani bekam, ini pemani kasangka, karena shalia nang mai, karena shalia nang mai, karena shalia.
singko buani bukha Kini tomani kasangka Kana shalia nangman kana shalia Aku buku song narong nukui mano tabuk hodi podi jorong obo tabuk borok bang itong koro borok ni bang mari mau kalau kelai thotong nuko tabuk bahanya je jeng nukui mano borok oro hopung ai no je tong nai ka te shrap se tong shu hopung ai nya ni bagai hebano chini borok rong ni bang mari chini luk rong ni bang mari tabuk khano soya khu borok tabuk bahanya masa mang dei khai tabuk bo phai tongo o jaga wo narong nukui mano Engke tak kukte buku song narok nukunya tongko je ayang entry pasinggo tini cameraman je mang peli punukui tong mane borok rok tabuk bo phai no tongko borok ni logi song abaki borok ni busa buti ti borok tabuk bo phai no tongo tini o mela wo phainya hne o mela no nainya hne tabuk bo borok tabuk haijora wo bo borok phai no tongo Mungkurong ni mukhang asuke sasa asuke nai tutok ke borok muktre phaya khaye borok tabuk bahanya phaya tong mayo sasa je khaye ke tabuk jengna no ma lukurok aro phaya bahai ke borok enjoy khaye tong aro phaya borok tong tutok ke bahai ke tong norong no tabuk mang nai tong di choya win jengno Ge takut si buku song norong nai mano borok busake tong tutok khaye warik khaye borok tong tutok cha to khaye aro enjoy khaye tong tini ama osani salo je borok khaye tini tak sukjora wo bahanya borok tabuk asuke na enjoy khaile tong tini ama osani au bisisani wono waisa phaima ba abono jeng enjoy khaye no hne borok khaye tini phaye aro choyawe borok choyawe phaino tong de borok enjoy bo khaye tong norok nugoi tong takukte buku song Nong nugui tong go borok busake tong Taklai jak je borok ni mokhang ni mokhang kuchung tong mani abo borok ni mokhang ni smile je borok tong thok mani tabo boka gya borok ni mokhang go norong nugui mano
जों ताइबो हायके न बांबलि नाय थथक नु थथक खाय तंग थथक खाय नरक नि बसखांगो चिनि खरां नि बखाखदै जों तुबै फायनाय नरक आबोनि बागै न छयावे चिनि खरां न नाय तंनि Takte bukuk sang omono chini last coverage chenai taklai bisini Ossa ni bagai kenakeno carnival eba keba kenakeno dosho mengi tongka kenakeno chini am Ossa sengno te bisisa ni bagai moro sengno yakarenyo tango hemano abdi ke kenano dosho mengi tongka abon bagai tini no chini no bobini di no chini no last coverage sengno Norong nai tong di chini live coverage tabuk honi tinta somoyo boto norong no sung punung nan ni chai tong nai nai thotok nuk thotok Kita khukte bukuk song norong no tini ni jorate am sung no norong no mangpuli chung chini Rajakhor Aguli ni te parani bo phunuka norong no ike chini nobo minute no tini no chini last coverage senai tini chung oro jorate nyo muthage norong no buskang ni mangpuli rok te phaini bus phaini bisirogo haya geba khanani je 10 minute no phano norong no buskang ni Mangpili rong no punung nai aboni bagai sungno soya wei nai tong di chini khorang no soya wei nai tong di no rong chengbai kereng ganya tong di hambai joto no hor kaham Bishingo habmani o mangpli chung funugoi tong norong nugoi nama khana bahike chagya ke borok rok bishingo habai tong hingai dinini nobomini shalo je borok busuk jarati bang kha borok bonorok nugoi na tong na chini mangpli ni bishing tui ngi chung tamuk turuk fatar phaisingo thangai tongo fatar ni mangpli rok norong no funungna ni bagai busuk jarati borok ni bang mari bang khate bahike lukurok oro phai manjak phaika aborok bochung norong no borok bai kok shalaya kon no chung norong no funungnai आना चाहिए कल अखबार में आएगा ना मोबाइल लो दिया वो एग्जाम में क्या बोया था Norog tabuk fatani mangpli rok norong nugoi no mangkhana lamawa busuk borok rokni phaimari busuk jarati phai tong hingai abo haikana norong nugoi no tongna naimuthang bodol rok borok bo borokni je samung tongmani bahaike control khaya kon borok rokno bahai busuk jarati borok no danani busuk jarati borok no bathak dinani aborok bo borok naikolo ne tongo mungsa pati mungsitra pati ani bagai hinge abo haiken norok turuk te bonogoi no tongna bahaike borok rokoro kuthum laijak chamung dukan rogo chamung ni bania khlainai rokni gana basalai tong laijak chanani bagai tamni bagai hinge ba
himte himte o shamatai nai nai bage borok himte himte lengja khinke kogono tongo mayok ba khuijang nai no hinke mayok khije ke borok chana ni bage no oro guthum laijak baksa ke ba tongo kubun thaini phaiye yakon oro phai o shamatai nai nai bage phailai hinke borok o chamung rok borok ni langma ba borok ni thinango jibono bo borok chawai na ekho bahai ma tongjak hinga boni bage borok tini no chawai yakon borok bahai ma tongjak bono sinani bage no oro phai yakon borok manjak phaijak hinke baksa ke ba o shamatai no tong thung nana ni bage no phai shok phaijak hinke norok chini mangplini bisingtei nugui tongna je baksa bani khlainai ro koro sare rongni je thungmani manui belun tuya kon borok koro basale tongjak busuk jorati phalman abo to borok na saimano hinkai abo haikena tebo turuk turuk chini mangplini bisingtei norok nugui tongna bahaikai borok rok bisingo habunani bage chai togoi tong turuk turuk ke hinke gana gini bo borok ro basajak tabuk sak joratoi borok bo turuk turuk ke borok habmani yagulo hablainani bage no naising laijak ke oro buri rongni je sajongmani mani amoshimiya oro sajongmani mani logi logi oro ice cream ni bania khlaine rok bo phaishok paijak tamni baga hinge ba ashok je borokni je bir tungmani yakni katina ni bagai no ice cream chakhai chini shakshori ke je thanda ngobani bagai ice cream ni bania khlaine rok bo oro phayakon sok paijak mungsa sok ni kono aro chungluk jagya joto chajangnai manirok no oro tongu chung je manchak tabuk je norok no phunungmani hingai aboni logi logi norok tebo nugoi o busuk jora tuike borok ni bangmari turuk turuk ke borok himlai phaitong Yoro charai dongni thungjangnai manui norok nugoi na mangkhana balloon hinmani hinkai aboni logi je tebo chajangnai manui chon papri hinmani aborok butuya kon phaishok phaijak lama gana gini falnok ni logi logi bisingo bo je falnok je bangmani norok nugoi na tongna je falnok ni gana gini lukuro kasuke guthum laikha chana ni bagai osamatai nai mani logi logi hinkai norok no bo haikena chungte bo buskangni mangpli rok funugoi na tongnai norok bo haikena kurungoi tongdi chini mangpli bai baksa norok bo haikena nugoi tongna je lamao borok himlai mani logi logi gari ungthuk chaluk jangnai scooty ungthuk bike ungthuk turuk turuk ke phailai tonglai mani aro je phaiman jangnai lukurok jotono baksa ke bari chumkatal baksa ke ba agini je khatikjak kanmung rokno chumaya kon borok oro phaiya kon manjak phaika baksa ke ba je keboni bage jodi rangbusa kuluk ya hingai borok je nogo tongmani sandal borok uno kai phayo tamni bage hinge ba borok oro osamatai nai na bage se phayo borok oro mutai no khabai shuri na bage se phayo tamni bage hinge ba bishu waisa no chini ama osamatai phayo hingai ama osamatai no shuri mani bising tino chungchini je chini thinango chung kaham ke thanang thuk aboni bagai no borok chung tebo shep mang khain ke tebo buskang ni mangpli rok bo norong na phunugoi na tongnai hinke chung fatar ni mangpli norong na phunungmani logi logi chung tebo isa hai no hai bising ni mangpli rok bo norong no tebo isa phunungnai hinke bisingo habaya kon chung tebo kubuni do phani borok rok bai to chung kok salai ka hinkai chini je tiprasa do phani borok rok tongmani borok bai bo chung kok lam salai na ni bagai chai to goi tongo fia ba shep mai ani bagai chung kok salai mai ang tongo hinkai norong no chung phunungnani chai to goi na tongo bo haike no tebo norong nugoi na tongna chung tabu turuk turuk ke bisingo tewaisa hai no hai haboi tongo hinke bisingni mangpli norong nugoi na tongna bahai ke lukurok turuk turuk ke hablai tong hinke abahai ke na chung tewaisa hai no hai bisingo haboya ko nai layan no je tiprasa bosungni je lukurok je oro phaima jangmani bu sujorati bangkha kubini do phani borok rok da bang na chini tiprasa do phani borok rok bang oborok bo chini mangpli ni bising strai strai norong no phunungnani chai tongnai he shep mangkhayo bo hai ke no chung borok bai bo kok salai na layano
आए दो वीडियो बना लो यार नहीं बनाओगे बुरी रंग निजे साजों मा माने रग बानिया खलाइने रग और फाइजे आचुक लाइजांग न रग अपनी बसकांग बन रंग नुगै मान खाना बाहाय के और जे फाइनाय लुक रग बाहाय के और माने पाइलेन ने बागै कुथुम लाइजाक हिंगे इतेबो न रंग न बिसिंनि मांगप्लि रग न रंग न तेबो फुनुनानि चाइ तंनाय जे बसकांग बो बानिया खलाइने रग ताम ताम तु याखन आचुक खातेबो दिबो दिबो कैमरा पकड़े आने लो बजाऊंगा
Tunda kuna na. Takuno poilan lamsugo. Nana, poilan Chini Khorang no lamsugo. Kokoroi korasa nana bai chungkok salai nai mani bokok sana shulia hai pano kokoroi chungte bo biskang go shepmang khangya bo hai keno lukorok bai chungkok salai nai chai tongnai no rok bo hai keno chung bai kurungoi tongdi chung jeman sang no no paithak jora tu chung chini mangplini bisingti funung nai chai togoi no tongo.
40 টাকা আমি খাইতাম না ভাই আমি তো আধা ঘন্টা থাকবেন তুলনা দাদা সানটা কোনটা
Jenai tongnai khapangni takhuktai bukhuk song norongno chung Germansak chungtini nokhollaya non Shipnogor Modern Club ni Oshamathai pendel ok phunumani yagulo chung Polestar Club by Luajajak Oshamathai pendel bonorno Germansak phunungna ni chaitokha bishingni mangpli tai phatarni mangpli rok bonorongno Germansak chung phunungna ni chaitokha hingke abo haikena chung buskangni shalo bonorongno Chini Khorang ni bukhaktui norongno Germansak mangpli rok norongno phunungna ni chaitongnai ang norongni logio Shilpa ani logi mangpli tisanai Amit Deborma abo haikena norok churung bai baksa kurungai tongdi hingkai abo haikena norok choyawai nai tongdi Chini Khorang Light ni bago yang kintu start khadi marok nukya Kajol kalo akhire tar gano kalo chul সেই চুলে গাঁথা ছিল রক্ত জবা ফুল তার জন্য জীবন আমার ধরতে পারি বাজি সাত সমুদ্র গেল নদী পাড়ি দিতেও রাজি কাজল কালো আখি তার গনো কালো চুল সেই চুলে গাঁথা ছিল রক্ত জবা ফুল তার জন্য জীবন আমার ধরতে পারি বাজি সাত সমুদ্র গেল When the smart key is activated and is near the scooter, there is no need to take it out of the pocket. Just turn the ignition.
আমার ভালোবাসার ময়না পাখি দিয়া তোমায় ভালোবাসা করবো আমি দিয়া তোমার মুখের হাসি বড় ভালোবাসি সেই হাসি হইল Haino hai lam sugu chini khorang nai tong nai. Haino hai lam sugu chini khorang nai tong nai jot ta khukte bukhuk shongno chungtini nobomini shalo je dal bidal thaini pendel longna rongna phunuka abo haikeno chungtabuk dal bidal thaini pendel phunungmani yagulo chungtabuk progotio faisho khoika krishnanagar club balua jaja kosamataini orani je bahaike songsajaka hingai orotam tamorok borok phunuka hingai borok bujungchini manglini bisingtei je mansang norongno phunungna ni chaitongnai norokani klugo nugoi mankhana o club balua jaja je osamatai je borok kaimani hingai oro nor nugoi mankhana thungmani manirok botongo hingai dal bidal bania khlainai rok bo ajugjak tongo hingai abo haikeno buskango te bo norongno dal bidal je oro je songsajangmani tam tamorok tuboi faika borok oborok bujungchini manglini bisingtei norongno paithak jorati phunungnai abo haikeno kurungoi tongde norok chungbai baksa hingai tabuk sak jora doi jungchini mangpliti sanai no koinai oroni mangpli rongno turu turu ke phunungna bagoi norong nugoina mangkhana chini mangplini bisingtei kabang ma oro thungmani thungjangnai manui rok oro faisok baika sarai rangni bagai kotorongni bagai nagurdula rok bonorok chini mangplini bisingtei nugoina tongna hingke tebo abo haike tebo oro ganao tebo thungjangnai manui rok tongo hingke horthukmani bagai lugorongni bangmari asung nugya khotabuk sak jora tamni bagai hingke ba kubun thayo bo osamatai nainani bagai guthum laijak higai o thayo osamatai nainan bagai je fainai rok thukmani bagai hor thukmani bagai borok baksa ke ba nogo kifil laika baksa ke ba kubuni thayo osamatai nainani bagai thanglai jak aboni bagai je oro thungna manui nainani bagai phailai jak hingai je oro manui rongno nainani bagai borok simina oro tongkho hingai tebo chungchini mangplini bisingti je mansang norongno tebo buskango funungna thangai no tongo hingai abo haike no noro kurungoi tongdi chini mangpli be baksa turuk turuk kena orang nugoy notong na chini mangplini bisingtei je lukurok je oro phaimanjak phaimani sanja jorani simi borok je oroni osamatai je naimani aboni yagola borok tabuk horni tabuk damba jora tam tongo horni tabuk dam nui tangmai tongo hike abo haikeno thungmani mani norok nugoy notong na oro charai khoroksa kaza khingai abo haikena chungtebo dal bidal je oro thungmani mani rok tubuja kha abo rok chini mangpleni bisingte turuk turuk kena rungna phunungnani no thangoi tongo buskango norok nugoy no tongna oro kaisa chair hai oro achuk jagnai oro kawayagon buijotono enjoy khlaio hinkai norok nugoy tongna chini mangplini bisingtei bahaike borok rok oro kawayagon chini tinini osamatai no borok tong thongmung na oitong hinkai abo haike no turuk turuk tebo norok no phunungnan thangoi tongo ganao khlaiyagon norok nugoy no mangkhana oro shikla shikli sarai khonai jotono pal bakseke kalaijak tini ongkha osamatai ni nobomini shal hingai nobomini shal chini bagai paithak no shal hinjak mano tamni bagai hinge ba doshom hindina motai khibjang ma shal hinjago hinge tineni a paithak shalo osamatai nainani bagai fainai rok berai no homdodom ni bisingtei tongthong ni bisingtei oro phai manjak phaimani chungnogoi no tonggo tai norong no chung phununani je mansak chai dogoi no tongo norong nogoi tongna chini mangplini je o thungmani manuyo ba o kajangnai manuyo je kanai rok busuk chirik laiakon belai busuk tong thogoiakon borok oro kalai tonglai tebo turuk turuk ke abo haino kajangnai manui ba tebo bania khlainai rok tam tam bania tuboi phaika oro oboro bochungchini mangplini bisingtei je mansang norong no phunungnai tabuk sak jora tei norok chini mangplini bisingtei je norong no phunugoi tangmani oborong no norok choya karaya kon nai tongdi
higai chungtini je oro phaiman jakha chini team rok tini norongno phunungnani bagai na tini oro phaishok paijak tamni bagai hige ba baksa borok tongo phaina mujung phano osamatai naina mujung phano se naime ero tongo borongni bagai na chungtini nokhor laijak horni damni jora tamoi tongo haifana norongno phunungna bagai na chungtini jotone pal baksa ke nokhor laijak higai ang tabuk chini takhok nelson no microphone ya fai dinai bo thaisa tani koglam norongno shai khana dinai Kai haino hai khapang neta khoktai bukhuk chong sung haino hai tabo horni prai sara duita laika tabo sung horni aichu khani mano tabo sung haino hai Rajakhor Aguli ni kaisa prokoti hene kaisa thai tongo amtui jagao kaisa sung bojak o jaga anando mela nei kaisa bongni orni club ni hoite borok song hajak tongo goro da sangoi mani tongkha ungklok tei bo sung oro thangjanai busarai khonai rok jo tabuk sa jarti bo borok hor hine oi borok o ama osai Mwtai ni ten no abno rogi borok tab kha jarti bo borok oro ko tong tokhe no borok tongui tonglayo sung boro nugui man ka sing mangkuli sini sak bai thangno oro busa jarti borok tong tok haji kuchi ke borok tongui tonglayo nge sung nugui man khoro dal bilal go thang thok mane sarai rong ni bagai bahanyo oro ko podre pod thangjangnai aram khaijangnai ba podre pod nakadola ni joto mani khormani mani khone songhajak tongo ro song nugui mani tongo engkai horbo thururok ba tabo hasane lukorok bo kisa terek komi win tongo hapono song Chini Tripura hasane lukorok no song phonongnani bagai Chini Khorang ni mangpulin di bising te song chajogoi tongo song jeseng mansa song phonongnani bagai abon bagai no song hasane lukorok no song koyo norok Chini mangpulin no choyoi nai tongde. Hello, angke ang cameraman no koine ang sini ang phayong bai khoroksa sungoro malaika sungbai gesa kok salai ছোট ভাই কেমন লাগছে আজকে রাতে এই পূজার সময় আইয়া কোনো কিছু মানে খেলছেন নি না খেলছেন না কিছু করছেন না আজকে মানে এখন শুধু এসেছি এখন আইছি আচ্ছা আপনার সঙ্গে কে কেউ আছে মা বাবা তো বাবা দাদা अच्छा আজকে ফাড়ে সংতাবো বিন বাবা को सन्ने अभी के फाड़े सं बिन बहो को सलाने अंकल आज के दिन तो पूजा का दिन है तो अभी यहाँ पे रात का 2 बज रहे हैं तो इस समय यहाँ पे आके कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है और बच्चे लोगों के लिए साथ आई हूँ तो बच्चे लोग नाइट में ज़्यादा पसंद करते हैं तो इसलिए नाइट में आया हूँ बहुत अच्छा लग रहा है वो अभी वो चलने वाला है लेकिन मुझे तो हिम्मत नहीं हो रहा है उन लोगों को यहाँ के बैठा हूँ अच्छा ही लग रहा है। और यहाँ पे आने से पहले और भी कुछ जगह पे जाके आया है या फिर यहाँ पे आज के दिन पहली बार आया? नहीं मेरा घर नज़दीक ही है आश्रम चमनी है तो रोज़ निकलता हूँ 12 बजे की बात नो एंट्री रहता है और अस्ताबल गया है वो और यहाँ और सामने और एक ये है उसका नाम मालूम नहीं है गया है तो घूम रहा हूँ 5 बजे जब सुबह होगा घर जाऊँगा चलो थैंक यू अंकल आपके साथ बात करके अच्छा लगा चलो हैप्पी दुर्गा पूजा अच्छा ठीक है गे फाइदे जों हायनो हाय अरबो जों हरदि बरबो जों सिनि हासनि लुकराव बो जों कक सालाय दंलायो जों हायकेनो नगै मानि दंगो गोबां को लुकरावनो फाइ दंगो हरनो हरहिया ओइ अ आमा Ossa Mwtai तेरनो ताक्लाय बिसिनि 2023 नि কোনো ফাইট দংলাयो को हासनि लुकराव तिनि तंहतक नायथतक अ जागा गोबां को थायो न तिनि हाय जागा आमा Ossa Mwtai तेरनो रगै दालबिदा क्लाबनि साकथारम बाय संहाजाक पान्दानो तैने बरक गुबुन जागा बखलाय दङ हायनो हाय अब हायन्तिनो तिनि अमथाय हाय थायोबो तिनि और कायसा नागदलानै कायसा नाम संहाजाक आबन तैबो बरक नगै दङ गे हाकेनो जों हासनि लुकराव कोंनायनो चिनि मांफुलि बा चयावै नाय दङ गफायदि हायकिनो जों चिनि ते खरकसा रिपोर्टर न जों बनो कयनाय बुखौ खियालिना बो ताबो चिनि जारानो किसा चिनि हासन लुकरावनो अ जागानि दालबिला थाइनो जोंनो लुकरावनो बो किसा फनंनाय ताइ बिनि बिसिंतै साइमान नुवाखै
ke takuk te bukuk song ang hiali norok bai te bo tabuk takuk nil choni pore ang norok bai kereng nai chung nugui mano nugui tongo je tabuk honi tinta bajina nai tongkha haibano oro lukurong ni bang mari asike tabuk ko bangin no tongkho te bo da phanya tongkha bo chung saime ya haibano na hanai nai kha borok te bo phai bong mani chung nugui tongo je tini uklong ro nai mano chung je borok o jaga wo je mela choli tong mani abono enjoy khaina bagi borok phai sokai jak je tini ko mo tamu hinang saime ya haibano oro ko hanya borok gobang phaijak te chini ko oro rogobo yang side ro te borok bang yang mai pi sabjang hanya borok bangi tongo norok nai tong ni luku takuk te bukuk song chini luku rok ni bang mani asike phayo borok bai chung kereng nai norok chung no choya boi nai tong ni ang chini cameraman no ko nyai bo chini luku rok ni bang mani je phai tong nai rong no kisa phunung na ni bagai kita khukte buku song norok nai di chini borok rok ni chini luku rok ni bang mari am sekano tabuk ko phai no tongkho hon ni tinta bajina nai ka haipano chini ama osani osalo je tini nobo minidin ke borok tebo tabuk ko haino soya wino phai no tongo norok nugui mano je askai borok segang ni hai mane sal ni te segang tong mani hai ke borok bang ya phano tabuk ko hon ni tinta je bajina nai tongkha tabuk ko haino askeno borok tabuk bangi tongo norok nugui tongo takuk se buku song ke cerayang theng khonayang theng borok tabuk jotono oro phailai jak ke cherai rok gari rogo kalai jak oro borok enjoy khai tongo borok jani chini am osani osalno taklai ni nino emne last hini mano haibano borok tini bo asukna asuke borok lukurong ni bang mari kebang norok nugui tongo takuk te buku song